To jakiś inny zawodnik tutaj. Dlatego Alan Pieczkowski nie mam głosu. Pierwszy. Dawaj Alan. Ręce zaczynają do kakao. Wąsko ręce, Alan, wąsko ręce. Dawaj prawy prosty, prawy prosty. Dystans, pilnuj go blisko. Zaczyna! Nie na siłę, z luzu, nie na siłę. Zaczyna! Tak. Ten to ma rękawice. Co? Ten to ma rękawice. Obaj mają rękawice. A to ma reparowane. Prawy cep, lewy minę. Już! Dajmy ręce. Wojsko ręce. Dawaj, lewy minę. Nie stój w miejscu. Więcej z luzu. Więcej z luzu. Alan z luzu. Tak jest. Alan, nie wpychaj się, nie wpychaj się. Daj ten prawy cep na ucho. Ręce trzymaj. Weź no. Dawaj Alan. Wygnij się do tyłu bardziej, odchyl się do tyłu. Alan, szukaj tej trójki w oczy. Krzyż. Za bardzo na siłę wchodzisz, za bardzo się wchodzisz. Trafia z luzu, trafia do luzu. Nie dawaj mu miejsca! Ręce wąsko, ręce wąsko. Ręce pracy. Szczelnie garda. Nie na siłę, Alan, z luzu! Nie na siłę, garda, podnieś się. Mocno.
Adam. Alan, skoncentruj się. Darek, bijaj się rękoma! Alan, skoncentruj się. Jesteśmy skojarzony. Alan. Czas, walcz! Minuta poszła. Wyprzedzaj go! Tam więcej boksu! Dawaj go, Alan! Połowa rundy! Połowa rundy minęła. Już teraz akcja! Brawo, Alan! Nie odpuszczaj, podejdź do niego trochę, podejdź do niego. Tak jest. Podejdź do niego, podejdź do niego. Tak, Alan! Alan, ta lewa strona cały czas na pierwszy. Szczelny, podchodź do niego, podchodź do niego. Podchodź do niego. Już bliżej. Szczelna garda. Tak, tak, właśnie to, właśnie to. Teraz na głowę, lewa strona. Szczelnie, szczelnie. Brawo, brawo, Alan! Szczelnie, garda, szczelna. Ręce wysoko. Pół minuty zostało. Pół minuty zostało. Dawaj, Alan! Ręce. Nie stój, już wysoko. Wiem, że sądzę plan była. Plan muszę kończyć. Szczelna garda, luźny boks, nie szarp się, luźny boks. Pół minuty zostało. Podchodzisz do... Darek, pół minuty jest twoja! Luźny boks, ale nie oddawaj mu. Za dużo miejsca mu zostawić. Dawaj, Rani! Podejdź do niego!
Jasne!